Diyos maray na aldaw sa Indogabos. Ako po si Dr. Joey Ranyola, sarong infectious disease specialist asin pamayo kang COVID ward kang Bicol Medical Center. Sa kadaklang ka mga pasyente na ospital digdi sa Bicol Medical Center COVID ward kang kasagsagan kang COVID-19, nasa 90% ang deitabi bakunado. Dakulang bagay na kita matawan kang bakuna kang COVID-19. Alagad, sa pag-adal kang mga scientist, nahihiling na itong duwang bakunang tinao sa tuya na uubos ang sa iyang epekto. Kaya kita tinatawan kang mga booster doses. Dakulang bagay na kita mabakunahan, asin matawaning booster, tanganing diay nagiging malala ang sa tuyang sintomas kang COVID-19 asin maiwasan ang pagkakahospital. So sa Indogabos po, pigaalo ko kamong magpa-booster, tanganing madagdagan ang sa tuyang proteksyon laban digdi sa COVID-19. Salamat po. Garo po sa laman na pigtatawan tanang taning ang sa tuyang buhay na namiling gurang nakita, kumbaga ipasipara na lang ang sa tuyang buhay. Kung ini pong bakunang ini makakadagdag sa indong paglawig kang buhay dahil matatawang kitang proteksyon, tanghaning di kita magkaigwang severe o critical na COVID, magpabakuna po kita. Dakulang bagay po ini, tanganing mas haloy pa po kita na mabuhay asin makaibanan ang sa tuyang mga pamilya.